Korōria ki te matanui te rangi, he maungārongo ki runga i te mata o te whenua, he whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. He tangi apakura kau ana te whatumanawa i te rirotanga atu o ngā mate huhua o te wā. Kei ngā mate o te motu, moe mai rā koutou ki te kāinga tūturu mō tātou katoa. Huri noa atu ki a koutou, ngā taniwha hikuroa, ngā maunga whakahī, ngā mana, ngā ihi, ngā marae o te motu, nau mai ki te kaupapa me te rautaki o Ngā Kura ā-Iwi o Aotearoa. Nō te tau 2007, hui ai ngā tumuaki o ētahi kura Māori, i runga anō i te whanaungatanga, me te mōhio mā te mahi tahi te mana motuhake o tēnā kura, o tēnā kāinga, o tēnā iwi e hāpai, e tautoko. Nā tētahi o ngā taniwha o Ngāti Manawa, nā Pem Bird tēnei kaupapa i ārahi. Ko ētahi o ngā kura i piri mai i te ōrokohanga o tēnei kaupapa, ko Whangaparāoa, ko Tōrere, ko Porirua, ko Bernard Fergusson, ko Tāwhiuau, ko Whakatupuranga 2000, ko Hīrangi, ko Rakaumanga, ko Ngā Taiātea me te hāpori o Kawerau. Kua rono koe i a au e kōrero ana, ana, ko āku kōrero noa ahau nā Te Ranihauke, eh. He Tūhoe au i te tuatahi, a he Māori tuarua, eh. Eh, ana koira, ko nā tamariki o konei, eh, he uri tamariki wēnei nō Waikato tuatahi, a he Māori tuarua. Nā reira, ā, ka, ka whirihia ake, ka whakaaro, ā, kia whakaritehia tētahi, ā, kāhui, ā, tānata, ā, hai wherawhera i nā kaupapa kei mua i te aroaro o nā kura e tino ruku ana ki roto i nā taona a ō rātou ake nō iwi kei reira rātou e, e takoto ana, e, e kei reira rātou i, i tēnei wā. Ana, mai reira, ka, ka tipu ake a, te kaupapa o nā kura ā-iwi. Hei te tau e tū mai nei, ka 40 ngā kura ā-iwi o te motu ka mahi tahi, ka whakatinana i te kōrero e kī nei, mā te mahi tahi te mana motuhake o tēnā kura, o tēnā iwi e tautoko, e hāpai. Anei te rautaki o ngā kura ā-iwi, hei tautoko i ngā iwi, ngā hapori, ngā whānau me ō rātou kura. Ko ngā pou o te tihi o angitu, ko te tuku ihotanga, ko te mātauranga, me te oranga. E toru ngā aronga matua, arā ngā whare, hei tautoko i ngā kura kei raro i te tāwharautanga o ngā kura ā-iwi. Arā, ko te whare arataki, hei tautoko i te hunga e arataki ana i ngā kura. Te whare whakaako e kounga ai te whakaako ki ngā kura. Me te whare angitu, e whai wāhi ai ngā uri ki te whānuitanga o ngā momo akoranga. Kei raro iho i ngā whare ko ngā tumu o ngā kura ā-iwi. Ko te tikanga o ngā tumu he tautoko i ngā mahi katoa o ngā kura ā-iwi. Hoi anō ko ngā uri kei te tihi o tēnei rautaki. Koia rā te pūtake o tēnei kaupapa, e eke ai ngā uri ki tō rātou ake tihi o angitu. Te whare arataki. Me mārama ki ngā kaiarataki kura me pēhea te arataki kia eke ai ngā kura me ana uri ki ngā taumata tiketike. Ka aronui mātou ki te whānuitanga o ngā momo kaiarataki, kaumātua mai, whānau mai, poari mai, tumuaki mai, tae noa atu ki ngā kaiako e whai ana kia eke ki te tūranga tumuaki a tōna wā. Ko ngā painga o te kura iwi mō tō mātou kura, he mea whakahāngai, whakatū anō i te tino rangatiratanga, te mana Māori motuhake hoki mō ngā uri o Tauranga Moana. Ka hoki atu ki te tauaki o te kaupapa nei, mā tātou, mō tātou, e ai ki a tātou, ka mutu, mō te iwi, mā te iwi, e ai ki te iwi. Tērā ka whakahāngai ana Te kaupapa ki ngā mahi a te kura, ki ngā mahi a te hapori, ki ngā mahi a te iwi. Koinā ngā painga o ngā kura ā-iwi, ka mutu, ngā painga mō tēnei kura, ka whakahāngai ngā mahi ki ngā mahi a ngā tamariki, a ngā whānau, kia mātua rā te whakaaro, te kōrero, kia hāngai ki tō rātou ao, kia hāngai ki ngā, ki te ao hurihuri, ā, ki ngā hapori. Ki te ao e noho nei a te tamaiti. Ko ngā huanui mō te tūhono atu ki ngā kura ā-iwi, ko ngā momo whakangungu, he kaha rātou ki te whāngai i ngā momo whakangungu ki ngā reanga katoa o te kura, te whakawhanake i ngā pūkenga o te poumarumaru, arā ngā āhuatanga o te whakahaere i te kura, ā, tae atu ki ngā kaihautū me ngā tumuaki, me pēhea anō te whakapakari me ō rātou pūkenga ki te kawe i ngā, ngā kaiako, i ngā tamariki i roto i ngā kura, ā, tae atu ki ngā tamariki, me pēhea te whakapakari i te ngāiotanga, ā, hei painga mō ngā tamariki. Koirā te, ngā āhuatanga nui kua kite au i, i roto i ngā kura ā-iwi, ko te tamaiti, ā, ko te uri, te whakaaro nui i ngā wā katoa. Te Whare Whakaako. Mā te kounga o te whakaako e puta ai te pitomata o ngā uri i roto i ō tātou kura. Koirā i whakatūria ai te whare whakaako, hei tautoko i ngā kaiako e kounga ai te whakaako. Ā, ko te eProate tētahi anō o ngā tino mahi e, e, e tipu haere nei i roto i tēnei kura. Ā, arā aua tau, tamariki i kitea i mua rā. Ā, ko te eProate, ā, yeah, he, he STEM um, tournament, nē? I tēnei tau, ā, i eke tētahi o ā tātou nei tira. Ā, Kua kitea hoki ā rātou teina, i a rātou e eke ana, nō reira, kua puta anō te whakaaro ki a rātou i te hautahi, ā tōnā wā, ka eke hoki ahau. Koinā ngā tino hua i puta mai i te Pro 8. Ko tētahi kaupapa nui o taku marau, ko te puta ki te piki i ngā pae maunga, me te ā, whakarite rore, patu paihamu, ā, ine i te, tauine i te oranga o ngā momo tupu me ngā rākau kei, kei ō tātou pae maunga. Kōpakina ake ngā tikanga maha ki roto i tēnā mahi, ā, nē, ko te, ko ngā karakia, ā, ko ngā tikanga whakarite, ko ngā mea me mataara te tamaiti, ā, ko ngā kōrero pūrākau, hononga atua, katoa ēnā kua kōpaki ki te, te piki maunga. Ko ngā hua kei te kitea, Ā, ko te oranga ki te tinana, nō te mea kei te puta ki ngā mahi, ko te, ko te whakawhānui o ngā kupu kei te whakamahia, me te whakarekareka i tō tātou reo. Nō te mea ka. Ka aro te whare whakaako ki ngā hiahia matua o ngā kura, arā, e hāngai ana ki te tarawaho o Te Ara Toa. I tēnei tau ka tū anō ngā wānanga reo ki te taha o ngā mātanga a Pānia Papa rāua ko Te Heketū Leon Blake. I roto i ēnei wānanga ka āta wetewete, āta wānanga i te horopaki o te reo, te whakahua o te reo, me ngā momo rerenga tika, kia rere pai nei tō tātou reo ki rō akomanga ka heke ki ngā tamariki mokopuna. He kaupapa anō ka whāia e mātou ko te Connected Learning hei kōtuitui i ngā kaupapa pērā i te Project Based me te Integrated Learning. Nō mātou te whiwhi e ārahi nei a Di Cavallo rawa ko Maury Abraham. Koia nei ngā kaupapa matua mō tēnei tau me te tau e heke mai nei. Te Whare Angitu. He uaua ki ngā kura te tuku i ngā kaupapa whakawhanake rangatahi katoa ki ā rātou uri. Kaupapa ako mai, hākinakina mai, poipoi wairua taiohi mai. Koira i whakatūria ai te whare angitu, hei whakaruruhau mō ngā taiohi kura-ā-iwi o te motu. Kei te whare angitu ngā kaupapa kounga ake nei mō ngā uri hei kīnaki i wā rātou mahi ako ki ō rātou ake kura. I tērā tau mātou o Te Whare Angitu ka tuku i tētehi uiui ki ngā tumuaki i roto i ngā kura iwi. Ko te pātai nui ki a ratou, he aha koutou hiahia, ā, mō roto i ngā pou? Ko te mātauranga, ko te tuku ihotanga, ā, ko te oranga tonu tērā. Ka whakahoki. Ngā hōtaka marautanga kei te hiahiatia ko ngā mahi STEM, nō reira mātou ka whakarite i te hōtaka toa taiao, ā, i tētahi hōtaka pāngarau. Ka rua i roto i te oranga ko te whakarite i ētahi tīma rīki, ka whakakao mai ki wāhi nei, he whakarite rātou kia uru ai ki tētahi tōnamana rīki i tū ki Rotorua. Mō te taha ki te oranga, Ko whakarite i tētehi kaihautū oranga, ko tana mahi nui ko te whakapā atu ki ngā uri, ā, ko te whakarite rautaki mō ngā uri. e aronui ai ki te oranga wairua, oranga tinana, oranga hinengaro anō o ngā uri. The focus for Te Whare Angitu in terms of academic offerings initially is in the pūrau or STEM area. Um, that was the area where our kura were asking for more support and opportunities for uri. The first is Toa Tiaki Taiao, and that's where we want our uri to become environmental iwi-led warriors uh, who can learn about observing, protecting and nurturing our taiao. The second offering for 2022 uh, is Toa Pāngarau, Level 1 NCA, uh, and this opportunity will give our uri um, chance to have a foundation in, in those skills that support them in their aspirations, um, no matter what career they might choose. Te Tumu Paepae. Ko tā Te Tumu Paepae he tautoko i ō tātou kura, otirā ō tātou kaupapa mā te whakarite i ōna pūnaha ā-ipurangi e māmā ake ai ki ngā kura te kōrero tahi me te mahi tahi. E 450 neke atu te tokomaha o ngā kaimahi o ngā kura-ā-iwi 37 o te motu, kaioko mai, tumuaki mai, kaiāwhina mai. Ko te tino pūtake, te kaupapa nui o te pae mahi tahi kia whai wāhi ngā kaiako, ngā tumuaki anō hoki, ki te mahi tahi, ki te wānanga tahi. Ki reira ka whānui ake, ka whārahi hoki te ao ako mō tātou tamariki mokopuna o tēnā iwi, o tēnā hapū, o tēnā whānau. E rua ngā kaupapa tā mātou nei a Ngā Kura Iwi hei tautoko ake i te aronga matua o ēnei kaupapa. Ara, ko Te Ohu Ruruku tēnā. He kāhui ako o ngā kaiako nō ngā kura maha o te motu. Ka rua, he raurau, He puna rauemi kua ara ake ki runga i te ipurangi, hei wāhi tohatoha i ngā rauemi o tēnā kaiako o tēnā kaiako, hei taonga mō tētahi atu. Te Ara Toa. Kāore a Ngā Kura ā-Iwi i te hiahia ki te aro ki te pānui, tuhituhi me te pāngarau anake. He whānui ake, he Māori ake ngā āhuatanga e tika ana kia riro ki ngā uri e whai oranga ai rātou. Nā reira, kei te waihanga a Ngā Kura ā-Iwi i tēnei kaupapa, arā, ko Te Ara Toa. He kaupapa nui, he kaupapa rongomaiwhiti hoki tēnei kaupapa Te Ara Toa. Ko ōna pou e toru e whakahāngai ana ki te taera o te tauira. Ko tētahi ko te whai mātauranga, ko āna mahi i roto i te mātauranga ka whāia o āna tohu, Ā, ko te whai oranga, tērā ko te taha o tōna oranga, ā-wairua, ā-tinana, ā, ko te tuku ihotanga. Koia hoki pea te tino matū, te tino kaupapa, ā, mō ngā kura Māori, ko te ūkaipōtanga, te tuku ihotanga. Kia mōhio ai te tauira ki ōna ake tūrangawaewae, ki ōna ake kōrero, kia tū Māori ia i roto i tēnei ao hurihuri. Poipoia kia puawai. Kua roa tātou e tohe ana kia tokomaha kē atu ngā kaiako hei mahi ki ō tātou momo kura. Kei te whakarite a Ngā Kura ā-Iwi i tētahi kaupapa e āhei ai ngā kura ki te whakatupu i ō rātou ake kaiako i raro i ngā mātanga whakarite kaiwhakaako o te whare takiura. Arā ko Kaa rāua ko Tāwhiri Williams. Ko te Tohu Paetahi Ako Manukura ā-Iwi o Aotearoa tētahi o ngā whāinga mō ngā kura ā-iwi a te tau kei te heke mai. Kua āta wherawherahia tēnei kaupapa ki te taha ki Te Wānanga Takiura o Ngā Kura Kaupapa Māori o Aotearoa. He huarahi e whakangungutia ai ētahi kaiako nō roto tonu i ngā kura, e mātau ai rātou ki ngā mātāpono ki ngā horopaki o ā rātou ake kura, nō reira, e whai tonu ana i, ā, i te whakataukī o ngā kura ā-iwi. Ā, ko te painga kē atu o tēnei, ka noho tangata whenua ēnei akoranga, ēnei kaiako ki roto tonu i ō rātou iwi, me te mea hoki he whāinga tonu Tēnei te whakangungu kaiako nō ngā iwi katoa o te motu, ētahi iwi kua tīmata kē te para i tēnei huarahi te whakangungu ake i ō rātou ake kaiako. Karanga atu a Te Ariki ki ngā hapū kia tuku mai ētehi tāngata, te hunga e pīrangi ana ki taua, ki te whakangungu hei kaiako. So nāna i mahi tērā i taua, tērā tau. Kātahi ka tīmata mātou o te tari nei te whaka, Whakangungu kaiako me Te Kura o Hīrangi, Te Kura o Waitahanui, Te Kura o Ngāpuke. Koirā tā mātou mahi tēnei wā, hei āwhina, hei whakatupu wā tātou nā kaiako mā tātou. Te Tumu Hautū. Me tika te arahi i tēnei kaupapa. Koirā i whakatūria ai Te Tumu Hautū kia noho ai ko ngā uri te tino pūtake o te kaupapa o Ngā Kura ā-Iwi. Mā tēnei tumu te rautaki o Ngā Kura ā-Iwi e waihanga, kia hāngai pū ai ki ngā tūmanako o ngā kura ā-iwi o te motu me ō rātou hāpori. E whai kiko ai te kōrero mā te mahi tahi te mana motuhake o tēnā o tēnā e tautoko, e hāpai. E aronui ana ki ngā uri, e whai kiko ai te kōrero nō onamata te mauri, kei anamata te aronga. Me mihi tonu ahau ki ngā kuraiwi. Ko tēnei taku tau tuawhā, ka noho hei tumuaki. Mai taku tau tuatahi, ko te tautoko nui ngā kuraiwi ki au, kua tino hāpai au ki tēnei tūranga. Ko ngā tumuaki tautōhito, ērā kua noho hei, hei pou mataaho, hei whetu matarau māku i roto i ēnei mahi. Mehemea ka taumaha, ka tere taku, taku tūhono ki a rātou, kia tautoko mai i roto i ngā hereherenga o tēnei tūranga. Te Tumu Pākihi. Ko ōna aronga ko ngā whakahaere kaupapa, whakahaere pūtea, whakahaere kaimahi, whakarite kirimana hoki. He nui ngā wero i pā mai ki te Tumu Pakihi i tēnei tau, nā runga i ngā āhuatanga o te wā, me te wehenga o tētahi o ngā pou matua o tēnei kaupapa a Tineka Wanakore. Me mihi ka tika, nāna tēnei tumu i whakatūria, nāna hoki te taumata i whakaritea hei ārahi i a mātou. Nā roto i ngā piki me ngā heke o te tau, i rangona i kitea hoki te aumāngea o te Tumu Pākihi. Ahakoa te wero, i kawea tonu ngā kaupapa o Ngā Kura ā-Iwi ki taumata kē. Ko te aronga nui o te Tumu Pākihi ko te tiaki i ngā ara kia tika, kia haumaru, kia pai ai mā ngā ringawera, mā ngā kura ā-iwi e whakatutuki ana wā tātou whāinga nui. He mahi kōtuitui tangata, he mahi kōtuitui kaupapa tā te Tumu, kia kotahi ai tātou e koke whakamua ana i roto i ngā kaupapa katoa. Hei tērā tau ka hono mai ngā kaitaunaki pūkenga maha ki te Tumu Pākihi kia kounga ake te ara mō ia o ngā wāhanga o Ngā Kura ā-Iwi. Ko te mea nui ki Ngā Kura ā-Iwi, ko te mana motuhake o te hau kāinga me tōna hāpori. Mā te rangatiratanga o te hau kāinga, me ngā pukenga whakahirahira o ngā kaimahi e angitū ai ngā uri. Mā te iwi tōna kura e ārahi, e whai kiko ai te kōrero, mō tātou, mā tātou, e ai ki a tātou.